Hey yazi into ofuna uqwalaselwa guys. Bobabhanqa manje base-police station benoba ukwazi usatisfya ikopi ye-ID ungayiphethanga i-original. Uzuve ke yomisa omkhulu ikusatisfya xa une-chance. Behleli nje baxavela i-Verbeterings kwezi socials kodwa umuntu akadomi yeha. Waphindaphinda u-standard 6 kayi-3 kwade hayi umama wakhe semngunobhala we-SGB makonyuselwe. Ngoku xa kunamhlanje lipolisa legrama nespelling kwaba-Facebook. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Mhlawumbe ndim lo Steve but anti-understand by ntoni demandisa i-original xa ucertifya ikopi ye-ID. It's not like ndithume umntu mos ndim lo fondini uyanibona nawe bubuso bam obubukla kopi. Bungelogximfisa lento foni ndihambe. Hayi ke zazinenqa uConstable Stofile xa bibekwa ngothenjwa phaa e-front desk. Umthetho awuvumi ankile. Ngofuneka ndijike sendilapha ngenxa lo bhobhoyi. But ke wethu guys abantu nabo fondini amapolisa estampu nesignature. It's not like benza unothanda basemsebenzini pha bafolowisa ingalo yomthetho. Uzawuba sathwani na guys yo.